non riesco a capire come si dice, capito? Perché? Non so, non c'è niente. Comunque il prodotto non è quello di prima, è cambiato. Ma se vai come detto, adesso ti dico. No, quando dico un tappo, io proprio... Adesso ti dico. Ok, sarebbe bene così. Sarebbe bene. Così sarebbe bene. A posto, ma non è da Cazzabocca? Non ci sta niente, non basta quasi niente. Alzalo. E acqua, quante ne conviene? Cosa fa? Cosa fa? Perché si sono fermati? Perché si sono fermati? Non lo so. Sporchiamo dritto. Sta sotto qua.